Waseri tukolio muroberio orero muroberio bene uyomanekanete buna obogima nobo chenu muroberio nigogo cha sore kerali tukolia Jumatatu chinsa ibere cha maragoba abwase toko batwego esemya igoro ya maruire au chinchira chogo etanga nabo igo buna turanyare ko batoko nyora obubwenya litukolia rero ninde no munyagitari Dr. Kena Moses korwase clinic kya World Fit abwase bono turachi ko batoko kwanera igoro yo buroire bumanyekanete buna arthritis ine mwancho murigereria nakyo manyete omurwaire obo mwancho murigereria kabena intukuru muchaka nabo ika omario elitunyare ko batoko esemya igoro yo buroire obo igabwa arthritis daktari karibu sana leo. Asante sana Miss Mausa. Miss Mausa. Sana kabisa ningani otebi mwancho murigereria amalieta au kameri ngasyo kora na media sogo toka. Mbia mono editoria ne Dr. Moses Kena Onsarigo nkurwa senyektaria ya World Fit Centers tubuate kliniki gabo songo gaise nyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu room 307A nje no munyagitari somera tekinchire isto cyoko gwenya marwaire ngasomera inchire ya kawaida tokorukanga conventional medicine nande nkagendense ya Malaysia ngasomera kintu gikorunga nutritional medicine and herbal so enyagitari yane ingo practice usenko gweni gwetera kinchire kisato twakwanire so karibu sana mwanchu murigereri. Yes. Bono eye maseye moningani tuchake no muroberio bweri tukolia lera bwa sente tukwanere uburwaire bwa arthritis. Ningani o manyu mwancho murigereri obombo bwaire kyo. Ekero kuyunga umuntu agotebanga nabwa arthritis. Arthritis emineti ogosambeka kwe joint. Chi joint chaitekero chigosambeka. E joint yamago nini amaru ekero egosambeka usechi joint chamagoko chigosambeka ogosambeka koli tokorukanga inflammation so arthritis eminatinga inflammation of the joint ogosambeka we joint elina lieta likorokunga arthritis ngaba ntombole bagotenga yaya ngale koromu amaru ayane sana koromu omogongo koromu gosine joint chamagoko eyunere korokunga arthritis koromu lakini otiminatinga kero monta bugata arthritis amarwire narande aragero rumo e joint lakini temine tingo bugata arthritis mnabona kwa mfano twale malaria twale typhoid twale brucella na boko rumo joint lakini dalingo bugata arthritis ama inflammation of the joint. Yes. No kende maybe ngobori okoromo teraki ora nyare go tofautisha okoromo kwa arthritis no kwa malaria usama bega na kiekora togotebya banchi bari ngamwacha nyagitari toli munyagitari tokomanya nchekero gocha ese nyagitari yane okobando munyagitari number 1 nkolirinde your age na ibori ngomuntu ye myaka yaye nawe nte gutwara arthritis or not naligereri ngakyumubero wokororokana so there's that what we call on examination iso bunyagitari so on examination ekero wakiro bisiane ngo koligererinde namanya ko korani tests napima kona pimire namanya nga na arthritis yobwate gose no burire bondo bwate bongaho. Yes. Arthritis maybe nera se chinchera au korunga maybe nera arthritis yubande bade anamagoro ntobwate type chinyinge chi arthritis totakwane nyo wonto kole ntobwate arthritis kinyinge kose bintu bikolenta arthritis okoro mu which joint ebinge nambe ye muntu bwate ndunga septic arthritis kwa mfano septic arthritis eminent infection of the joint a joint yago ya twali ebinyi bya soireme yagere arthritis yakire mono abana bakabago twara bari ebinwerere ntobwate gout kwa mfano uric acid yao yabere nyinge samanyinga ekogenda yagenda se joint yaba deposited there ya attract what you call inflammation of the joint ntobwate gout ntobwate bono chiri common the common ones mono abantu bakonyora ntobwate yekorokunga osteoarthritis ekorokunga wear and tear nga yani kwa bekire gari amagoro amayi
mune konya gutare selani okugoro kuri gwaja kwera ige joint yago nkogotere especially abantu abagotuma bakonyora osteoarthritis lakini turatenga nabagotubuka there are rare cases abantu abakabagoti nyama tochikorora motu yaye lakini nani ntubwati yekorukunga rheumatoid arthritis wono rheumatoid arthritis nero nerere common eyegocha okobobonya masibwa obogoito muberogo it's an autoimmune disease nangenda gotebi nekero bunyamasi bwa gonjokero muberogo bwachakire goita gijoint chiago bone ne tokurunga rheumatoid arthritis alafu kero kende bono mwancho murigereria baby nari skali ubwato burairo busubwato moiri ndimanyerere ki ranyare ko baga kurigereria sumurairo bwa mayago manga ayere tali malaria na arthritis ni matara ikanyita bono tigato cyake tujakire na rheumatoid arthritis so that into base ko confused rheumatoid arthritis egenero ndatebe arthritis yembere complex kagera yagerira abantu babeire birema arthritis ekogera kwabekerema arthritis ekogera tokore gasi yago ya kawaida mwigwete arthritis ekogera magokago aoncho kagende kombo amaguru agagende kombo chijoint chiago chive deformed neye kurukunga rheumatoid arthritis ngendera kotanga rheumatoid arthritis ndeta abantu abancha bategerera obunyamasi nyasaye natutungire tobunyamasi yeso muberoito obunyamasi obo egasi yaye no gotolenda nto twara marwaire ekero germs chasoire so muberoime obunyamasi nabukurusi germs jiko so muberoime lakini abantu bamanyenga obunyamasi bugonjokere lera abantu mbere bwata marwaire y'obunyamasi bubonjokerete abantu kunyara gotobwa so ekero nini obunyamasi bwabo bokugonjokera bwachaka goito mubirogo bwachaka goita joint chiago eina twatebire kurukunga rheumatoid arthritis so rheumatoid arthritis that one tuligerelinga mbimanyereri ky'omuntu akorora nande kuzingiye kolenda rheumatoid arthritis gara abantu bamanye byo rheumatoid arthritis number 1 ekonyora myakende yonse igeko abantu abake na bakonyora rheumatoid arthritis abantu abanene na baranyoye rheumatoid arthritis so ekero ko rumuntu mokore myaka 20 akawatenga na arthritis huenda kuna ugonjwa unaitwa rheumatoid arthritis kwa hivyo age is very important number 2 arthritis yeye ekori joint chinyinge igotoli joint yemo rheumatoid arthritis ekori joint saidi ya 3 igona bokonyora maruago ngokoromare kwende ango joint ngokoromachire omogongo ngokoromule chi joint more than 3 ekori igona bekori joint jones pia asomobere ekori joint kinyinge number 3 arthritis ye rheumatoid arthritis ekori bakamagoko igekero konya joint chia magoko chia very damaged ekolia magoko ge biara eli kwende nini wrist joint elbow joint shoulder anywhere igekero kwaro dobwata arthritis ya magoko goikode ngelinga na buranyo gwatori buriri bwa rheumatoid arthritis again to kende is what we call symmetrical ekere kolio kogoro kokomo na andi kolio kogoro bukonde kwensemuko igomna yari needle joint of the left nini joint nechegende on the right joint onyeri akolio koboko kori ngoja koendele yokobe inere kurunga symmetrical telikoli nsemo moyoka ekoli nsemo irenga ibere again to kende goro ya rheumatoid arthritis ekero koboka mambi e joint yago chikoba very stiff nga yanye kero kwa rure bolere toko imoko jago tara go chigari na bugo ikaransa ekero go kiago gusigitanda kiago 30 minutes ejo intitara jaga korambuka yama uja korambuka ngora so the stiffness yama uja korambuka ngora again to kendo kolgerie se joint chiago bono joint e joint yago ego koroma because there is pain ese joint yago na bera abimbe oko bimbe joint yago e joint yago na bera ange korambuka na bera twaro bubalirigete kwa bere kagara ya bere inflamed
egento kende igoro ya rheumatoid arthritis ntobwate egento nga rheumatoid nodules ese biara biago ga ese joint yago ebibondo gosibigo chororo kare bibondo byo na byo korukanga rheumatoid nodules oburuire bwa rheumatoid arthritis bukurba omubiro go korosa nabamanyi ngarere ku mubere nabe koli muscles na kadhalika so oburuire bwa rheumatoid arthritis no buruire bokari mono kubitani buruire bondo bwenza ngiye kubolenda alafu eye ya osteoarthritis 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 bon jangna nkoerese etavauti ya rheumatoid arthritis no osteoarthritis natebanga osteoarthritis is what we call wear and tear of the joint a joint yago yagotire yarosire egento gerige korokunga a cartilage ya se joint yabeire damaged cartilage ya joint yabeire what yabeire damaged ntegwa nini so ekero umuntu abwate osteoarthritis nangende gotero mono monego kisa abantu bali bagotire abantu babwate emyaka 80 abantu babwate emyaka 70 go chigoro nabono murakonya arthritis ye kagera batumire joint yabo engaki entambe you can imagine umuntu kwenda mugondo munabangina bawujukanira kweli umongina olio kire ko yamache olio kire ko likinyenyi olio kire chiro olio okire kwende tundubali bagonchukana na lit koligi bandijo umuntu mtu nagonchukana nanga ogonchukana na kolio konge joint yawo kunye tumyure baka ekegote egere joint yagotire ole otware osteoarthritis yani yali ese joint yago ese joint ntobwatege ndo ekorokunga a cartilage as a joint a cartilage na kauga kali very soft ekaro kuri ngoko akauga kali akarabu kali very smooth egera macha ali ese joint yako nga synovial fluid aminyoke ese joint buyaigora akominyoka tabwatime chando lakini bone kero kwa nyolenge cartilage yake akire kubaruka yakire kutwale vitamaso bone mire tinga macha itali chikominyoka bono munatakeire ogotuomera kuri kwa mache gwa attract arthritis bona arthritis to enda kukorokanga osteoarthritis nana tebire ekonyora abantu abagotumono number 2 arthritis yeye nabe konyora abantu abake bali babwate number 1 deformity abantu bali bari okonyora gusokoro kwabo komokoroke kubwo nene so muna akonya gutara akonya kwenyeri kwale because of that stability atabwate stability ye joint kwanya olinge joint yemo egotumeka mono kubweye bono nabwate deformity maybe congenital deformity yoko iborranu niwete montaka iboru korokwa ikorogoke spina bifida ndobo ntumna bino ebyo bono kwanyoranga joint yaye gutumeka mono onyora arthritis abandi bali abakaba konyora osteoarthritis na bali banyote injuries trauma montaka umya negari joint ili yaye gatwara dislocation bono baadaye joint ili gataka kokora ki gotwara osteoarthritis because ya twara injury oje so that's what I was trying to tell you again abantu bali bakonyora osteoarthritis barabake lakini because of a reason lakini nandi mbimanyere likyo gukora kende totebe arthritis yekoro osteoarthritis liko joint nyinge ekoli joint kiri chiko mukyobo litobwaito kiri chiko mukyobo litobonene muna bono nail joint nero konyora umuntu abwate osteoarthritis the nail joint hip joint gose omogongonse because omogongonse noro kwimukyobo litobwo nimatu karansiga ngikimuge kyobo litobwa go chaigoro no mogongo lyonzo korukunga lumbar region gose chi joint ina chiko mukyobo litobwaito hip joint ina chikonyora osteoarthritis igona boko nyonga ne joint ya moyo kebwate gento osteoarthritis ozi joint ibere chiri chiko mukyobo litobone igo osteoarthritis terikoli biara kwa urahisi sio rahisi upate mtu akona arthritis ya mkono of course anaweza lakini si rahisi kwa hivyo inakula ile joints kubwa ambazo zinabeba uzito again tokende igoro osteoarthritis so nga kyumuntu akora manga nabwo osteoarthritis a joint nero yaye nabego twali bimanyire bire almost similar na rheumatoid arthritis murabono obosonga ase joint nabago twara stiffness ase joint yaye nabako bimbe joint you know
nande nabe kutwara nini ubaligi muna twende goteba ego ba inflamed tijo nabe ko ba inflamed lakini tianda atebanga bantu kimono mono nande bandi bakonyora osteoarthritis mono ni wale watu ambao ni wazito sana ababali obesity ekerobwate obuli tobo nene sane so mubiri ekerobwate obuli tobo nene saidi aso mubiri ogu einero a predisposing factor yokonyora rheumatoid arthritis. So what am I saying? Onyo mubiri ogu oro monene Miss Mausa tiga abantu bakani omubiri tiga abantu bakani ngakyura akani omubiri no gotige ndagera yiduka endagere kogero obwe monene omubiri n'ekisukari obukumu obonge emegati n'ebintu bindi igoko bikeani egero omubiri ogwina n'omunolenge because ekotwara omubiri omonene nabo gwa attract what you call osteoarthritis. Abantu bandi bakabiri bakonyora osteoarthritis nabali bako overuse of the joint. If you're going to overuse ejoint yawo kunyitumia saidi pakonyore osteoarthritis. Mbantu tumono bako overuse ye joint bali bako correct exercise kinene bantu bali bako ende gym ata itaimoki chikilo 800 gochigoro joka continuous gotumia joint gotumia chikilo chinyinge nabo igo over exercise mbara abantu athletes bako minyoka bali abantu bagwa ko mopera bawo kibichoge watumire joint saidi. So if you are going to overuse your joint na aro joint yawe nawe gutwara gendoki osteoarthritis. Abantu babwata marwire gete munabona uburi bw'esukari na abarongo nyabaro osteoarthritis sana. So kagere sukari yakereko ndese joint ngo attract yere inflammation to enda kwana abantu banyoro uburi bwa osteoarthritis. So maybe that tebe abantu buna metina ndabara kusine chiwatchman ababakholenda se kuna abanyanyimbo maybe abo konyora bale mategasi yabo most byokonyora batenine barabumbare like konyora burairo ugote noko nene nabo nokoro kurachangie ugote noko nabo guchangia even though dali mono nabo kuguchangia ugote noko ne because also you are overusing the joint osten no gote nakurumamba kamaroza taliko pumuzika nero nabe go attract konyora osteoarthritis metogenda gukwana. So inkige kolenta tura nese buri bukogeranga bukuru kunga rheumatoid arthritis twakwanira mapema egi abantu bari bakumbura maswali aya monomone sobunya gitari bwane inkige kogera ayobonya masibu abo bugonchokere bucyake ko itomo berogo ncho bwane mbongo nchokera inkige kogera abantu batwara rheumatoid arthritis bande mbabwati rheumatoid arthritis nabebwe kaine allergy ya mifupa. Allergy ya nini? Ya mifupa. Bono kiye kogera ncho bunyamasi bwane bongo nchokere abande mbobo nchokera ebintu bibere bikogera. Number 1, genetics. Genetics ngakinya saa gotongete. Onyinya saa gotongete abantu mbale roreligete babwate rheumatoid arthritis. Abande mbale batabwate. So nkobwate bole familia. Nkobwate bole abantu ro endeli muna saa gotongete na dokoro genetics. Number 2, rheumatoid arthritis nabegoja because of environmental factors. Environmental factors. Number 1, endagira kiokoli. Onye gwanjite tindagira jetuka. Chibwate chemicals. Tindagira jetuka muna bona uli ligo total was ne soda ko enkonyo. Nebwate preservative. Nebwate sweeteners. Nebwate food color. Nebwate flavors. Ebintu ebyo these chemicals. Onye gwanjite ndagira yeduka monese muberogo. Nabego kolentere mechando because endagira yebwate chemicals ekogera ya attract whatever. Ya attract ekwerende rheumatoid arthritis. Again tokendege kuchangia environment yo menyete nireli o menyete environment ere polluted mono bali ba menyete chemicals chiachangia kolenda rheumatoid arthritis. So environment also is very important. O menyete environment ya chemicals gozina mnagani again tokenda nyo kere kia mana mono research ya koletu na Lancet ya nyote ngabantu watu wa rheumatoid arthritis mbali bakunywa mabere y'engombe. There is what you call an infectious agent, a colenta rheumatoid arthritis,
ne noego tokasa mabere yengombe, and that's why tokote antolo watu urire bwa rumo arthritis ekero bago kinya gitari yeito toko batainga no toligo chikogenda kunywa mabere yengombe we cost of mabere yengombe because nabwate usiano no burire bwa rumo arthritis. Yes, sukari lazima otige kwenye kubwata rumo arthritis because sukari ege chike kamogie sukari twakore research inafanya kinga yako ya mwili inalewa for 6 hours. That the time inakuattack. So esukari go ikoti bintu munebi ngo kwa resolution saidia karo wajenye kitani. Ya mana daktari. Ndogendere gusangase umurobiri tugwensemo ya kabere. Mwancho murigereria nigo ngendere tugusangana daktari Kena Moses abasiri tkoria rero tukwanera igoro y'uburwaire bwa arthritis. Ingani toswa somo tumugomoka buto chigoswa sinchibuka torigereri nara ryagendrete kurende ko baturi tokoirana eri tunyare ko gendera gwese bya bana tokonyora ubugwenya. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kongo kunyaretera abuna atekire ego chakra ime rgongo rwa busi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egati chingongo ao chense kera gitko oria ichuma ensaye moya maragoba amane kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Nensoko TV Oboroso bumugusi. Uya kegemo mwancho muligari bwa Nensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritangani kwegure nyomba mwago emambie. Nensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurema kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko kera kama tingatara ndaigeta oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana umozu batera mabwari muligari bwa Nensoko TV oyo no moroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 machamogoroba weekend seyemo ya butuko kugwakorire emirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na manambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterendo gesongengo to amereria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Karibu sana naendo mwancho muligereria bwa stogendrete gusangana Dr. Kena Moses igoro y'uburwaire bwiga bwa arthritis. Bono daktari niganyo gendre gukweresu mwancho muligereria igoro y'uburwaire bwa kimogo chamwa korobori ngoria. Yo muraira nyare gutara tuteba sinyagitari ino ya World Fit. Uburwaire amarwaire ya arthritis na gotebiri na amarwaire agutaka twakora uchunguzi isaine. Kagera abantu abangi bakire senyagitari yane bagonte inga babwata arthritis waja konyonga tali arthritis babwata marwira mangao. You can imagine twateba kwa mfano onyora umusubati ole myaka 30 agote unga bwata arthritis nakiko twali myaka arthritis kole myaka 30 unless ko bwate boli twate bokoro nga rheumatoid arthritis kwanyora abantu
narore ila abantu amabere sababu abantu bayiruki pain killers bakwego diclofenac bakwego brufen bakwego amaryogo akorusyo bosonge somubere baadaye bacha gutwara complication chinyinge guseme cyande menge munotakagere so ntutogo tebya abantu iga mbu yoche nyagitari ache so munyagitari osomete munyagitari nando manyete nkyawente gokora so that it was go subjected into saving to vitali kogokonya so ekero muruira akire ese nyagitari yetu ya World Fit number 1 no komotegerera the chief complaints nga a complaints cha enchirichi ebimanyereri tugopimira amaizo so ntubwatike ntuyekurunga gate muno gochega na alige namanyiro buriro bwabo so kwangerese mechando yago number 1 ekero kwangerese mechando yago ngaki mechando kyobwate nagotegerera namanya kuririe myaka yago kona aliye myaka yago bona muna kwa mfano kwangerese bimanyiriri biri byo buriro bwa rheumatoid arthritis nga yaye michijoint cyawo cyamago konkoruma kire cyamagoro nkoruma kijoint ngakiyobo kendu nalibona chiko koruma side na nebintu munebyo nate twamanya gukora ikintu yokorunga rheumatoid factors nakorusia manyinga tonya beke laboratory twapima rheumatoid factor tokonyolanga rheumatoid factor yago nere positive twachaga kwa mariogo rheumatoid arthritis tokonyolanga ere negative twali urire bonde twabonyo twamanya gukwa onye kubwato osteoarthritis kwa mfano naro goche senya gitalian na aligiri myaka yago wekire myaka 70 na aligiri myaka yago kwa biro monto mogoto kwangerese mechando yago nanye tegerera kwanza ncho mwine mu munyagitari na aligiri niki emechando mugakolo emyaka erengari namanya kwa mwangi tokokora genda koro kintu kenda magosa abantu bagokora narolira abantu abange bakwirwa se chi x-ray tari x-ray si chile chingia we have to have a very good reason yoko work x-ray nje mno munyagitari ningwende ko manyanga na arthritis yo wari subgati arthritis lakini kunya ko waka chi x-ray without what we call the red signals nande you are wasting time naroda bantu yenda go David mizimauze ge dominate naro chumunyagitari umurwire getugitega yegoro akagenda gakwe x-ray agatebunga yaya okoranga gwatwari mechando yo mogongo agatebwendo akwe CT scan agakwe CT scan agatebunga ya twarode mechando giti skin chibwate mechando lakini anda akwe MRI agakwe MRI agatebu the same ngiti skin chako chibwate mechando so what baadaye nandi bakamubeka pain killer bakamubeka se vitamin B complex egere hili nerves so why abanyagitari abaye nkogende bintu ebyonzi and at the end of the day nechi pain killer abaye nkomo put on so nechibesa kinyinga abantu bagosali so goikayo munyagitari obuli ngaki abantu abandi tabachigwaka mara imbabwate chibesechi ngakingo konya abantu abagwene so osteoarthritis of course net ekarogwa x-ray nkoro kiringe joint yago yabaire damaged a cartilage yabaire damaged ebintu munebyo so ekero twanyolde mechano nere tumanya uchaka kwa maryo nde tuligere libona ano itabautire nene sana enya gitari yeto ya World Fit ntubwate tabot ni gitari kinde ekerego cha mangana treatment amaroira ali yakorukunga chronic diseases rheumatoid arthritis osteoarthritis is a chronic problem tatageti maryo gaya nyagitari you are wasting your time abantu abange bagenda kumyoka abanya kunchipenyi kile mna gotebini imbali konyola solution ye joint. Let me show you. Onye kubwato osteoarthritis inki utakire gento kelikego chiko repair a joint yago number 1 utakire gento kelikego chiko liya macha liye joint synovial fluid na gento chiko liye what we call synovium egento kelikego kumegete joint the ligament kwende chingosi kiri chikumete joint kiri cyose na kimenye elyo gondiro lya nyagitari liko wenye joint uriwe joint hakuna ni painkillers peke yake. Lakini ukikuja kwetu number 1 tuko na dawa inaitwa glucosamine salivate. Glucosamine salivate
na liriogo rikoripe cartilage rioka aya ntubwata amachari akoberese joint amachari akwakina a shock absorber kwa abantu bakuguru asigete asatambe takubuneka tosta kumia kusibali bakora exercise kwanya kora umupira Ronaldo wako rutugoro wake raza aribuko jako chezo umupira because ya machari ari a joint aquac like a shock absorber egero kuro kwende kuro kwa igoro kwende ligari igoro ne rianze tabasa kubwatana so amachari go ikabe eke wango kiriatakire machari ikabe ke wango kiriatakire so twakweri ogori koligiria machari likorunga chondroitin salivate so katwa kwere chondroitin salivate liarigiria machari echo ndinga machari nariko taso kuba mange mono monigwet akoba mange mono musali ali joint so we kabe kwa kiriatakire aya ligaments chiri joint twakwere ndiko MSM katwa kwere MSM twakwere Mario Gayu twamenye ngejoint yaje karaki yaje kogweda alafu last but not least we can reduce what you call inflammation twakwere ko likorunga devil's claw elio ngiri bikosa bantu abantu bakuminga devil eliebirecha omotoyi nabo koro ku devil's claw tali njenyo begetebo no gende sesimi yago o checking what is devil's claw ochire karegabu kwanyo sombiri so twakwere ko likoru so mutoko runga devil's claw they are reduced inflammation in the joint yao kwataka kuwenda bwangu sana and at the same time ojiko koro kitole natural anti-inflammatories ebintu bigyora ali kuchumubiro ogo ime bigere to twaro bosongo obongo chiso mubiro no maitenga lina nasi ne painkiller bando bomanyiti lina nasi ne painkiller na to watenga gandulia mananasi amange ubosongo bujayeko because lina nasi ndibwate bromelain na bromelain ne painkiller you see now. What about one muntu oli obwate rheumatoid arthritis? Rheumatoid arthritis number 1 ngoko atoli bintu bikoro sie joint lakini nandi wikatokoe egento yikoro kunga immunomodulators nobo nyamasi bwa bogo itomobere wikatokoe immunomodulators ntubwate immunomodulators yese nyagitari yeti the best ntubwate munabona egento kunga reishi ntubwate noni oro morinda citrofolia amarioga yabere agokonya ko modulate immunity yago agokonya gotebibo nyamasi ngo yati yago itomobero so twakwa immunomodulators besides binago tebyo binde bikore pe joint kwa romuntu ujagira gukora ki uchakire ko wena ngo chitora boto resera so we mama igoro yo bweni arafu ibintu mbiri bikoro ku esauna medicine obi mumanyete mono kero kende muntu kwata arthritis ngwa ndore kwa igunga kwa bere ni joint style gete konya muntu kwata arthritis na bera konyera kindalinga ga konya for a long time that's what you call palliative care eko konya sasa nini lakini after you have left there na ande waja korum ngo go ikamerera kwa abantu gusinto kwata abantu ngo ikamerera bako ikamari gusinese liko wabi no burangete kwaliga munege tokende gokorworo ko ngayaya na beira fadhali so nayo sauna na bego konya igora kindalinga go konya for a long period of time wana arafu ninganyore so mancho marigere kendo kwegu nimbwato moiri andari obwato burairo bukorunga inkigeriye koirero ochaka koigo burairo buriako tabuna kwegu ngiruni bwoka buri kabisa inkigiye konyorage okorikana sumo bere kirere koigo burairo no nago tebi a joint ne bwatafya na afya ye joint ne nerves ntubwate ki nerves chikoligere umubiro mugimanga umubiro ogo nore boronge so onyo walenga chi nerves jiri chi detect linga egento nkeri kitariye kiase joint kina kigotuma impulses yeso obongo bwatuma what you call anti-inflammatories obonyamasi ntubwate ndunga immunoglobulin E ntubwate interleukin 1-2 ntubwate microphages obonyamasi bwaira information ekorokunga inflammation yani bwate nga egente kinge wente ko gwena so joint iri yajaga koi because uko gwena gutakire ko virus joint iri so mna nago tebiri
mnabona kwa mfano ekatire chekero ya jakile gusarika unyamasu nerves goikere information eso bongo nga ekatire jakile gusumbuka gari ubongo butume repair gojese joint here those are it works ya kwa iguru kende chindagera nchiro umuntu aralie chia trigger ereko igugururo yes mnabona kwa mfano onye umubiro gokoba acidic umubiro gwa manyinga twale ngabera ukuri ndagere kogera umubiro gwa acidic goikoro mumono gwetani utari kuri acidic mbatu kimono onyama bali bangete nyama mono goikabaro mumono namabere goikabaro mumono kubu muntu kuri kinyenyi abantu bangete kindagera cyetu kamnangenda goteba chikoro umubiro gwa acidic so eka umubiro gwa acidic bakoro mumono kubu muntu uri koba basic umuntu angeta matunda umuntu wangita kinyenyi kuri asobonge umuntu wangita macha mange kunywa macha mange nabokuru mukwaye gutabere iguru n'umuntu uryoko ukuri nyama nyinge n'ibintu bino alafu daktari maybe ababago tumeke binyugwa ebinyugwa na barabunare galinga abukani wamaru na morete iro muchanda seriru yes amaru naro exactly thank you for your lifestyle amaru akogera umubiro go acidic because amaru ekaro konyu ogo itira mache saidi so muno go itira mache acid gotigare nyinge za manyinga muno konywe sigara sigara is what we call vasoconstrictor amanyinga ingoche se joint bono mukiorio ogoteire sigara ikogoteyo moki manyinga takogenda isaine so ese joint yago na manyinga narakoragerie joint so esigara nero nabekogera otwara arthritis uzinabekogera arthritis yawe bwasi alafu maybe mbali abarwaire isikali bagotarira mangana chi massage pala bachi bakorera maybe bas massage ero nekoni ingokonyire kana na kwakire gento kende igayige senya gitari ya itonto bugate massage room twakire neki machine chikoro kunga therapeutic machines therapeutic machines echi abantu mnabona abantu bobate shida yo mugongo twabakonyire sana ane kontoli ki machine echo kagera twayite konyanga umuntu kwa mfano toko motebya runakurwa chega kere wiki teko nyarekana toko moe machine yae asijiwe chinsi ni 20,000 machine ya kogenda usine miaka more than 10 enko enda nyagitari kila lituko akane 1,000 within a very short time utumire over 20,000 so chi machine echi itoko massage enjira netoko massage umubirogo na ntu akorege ntuikunga acupuncture to repair the nerves with acupuncture so massage ngokonyere or what you call physiotherapy ngokonyere sana yeah alafu maybe ninganyo manyo mwacho muri niskari maybe oyo kweto moyo ngabona ububairo for example karako ngabande ko ikerere bakakwa buturu kuguru obubairo bukubana amaru arthritis ngobwenale Morwira arthritis ngogwenale again tekenene nkelinga okinya gitari nambe yamo mapema ekero kwa kinya gitari mapema mbia mapema ndio best tegere to di pay joint yage tara chikoba damage mapema onye ko bwata rheumatoid arthritis joint yage tara twara deformity mono toko erese mbuya igogo cha bwango mbuya number 1 kokonya kule kuwena bwango arthritis zinko wenere like mono kero goje senya gitari yetu ya World Fit lakini wakwenda kinya gitari jindo nyakwa kuchipeni kila no you can't kaira tuntumbuga tenjira toko ko when you got arthritis zinko when let me say that in short alafu daktari egatia risk factors inchiri chechi cha abantu bali babwatu burairo arthritis muna tuatebire risk factor ni age number 1 onye myaka yago mnoko nyakogota na boja gutwara arthritis number 2 tuateba kifamily family lineage onye family yago yarenge ngamo gutwara arthritis nabona ayo gucha gutwara arthritis egento kene no kobu mubiro monene tuatebire kobu mubiro monene keroro mubiro monene okore okunyora marwira mange ikugo ikutoirigereri ngaki tobe muna miss mausa ndoba wanne mono kobo wanne mono ego changia kolenta marwira mange abantu bandi unatuatebire mbali risk factor chinde ne kidima ono konyora injuries
trauma umuntu ogule kuri se nyombo akirense umuntu otereziro akirense umuntu onyorera cyari yepara so nabaro mukonyora bari bintu twatebere isi deformity onyo umuntu oleke akaiburu na nemechando gete akabo mwenge esamagoro ayeta akaba menge joint ye ukoro komo kabogo tambo kondo kwenge bona konya cover waki joint ye mutwaro abantu bale babugate sikubyo mogongo babugate hernias so ebintu nebinge mutogandira risk factor nekinyinga nandi kindagera jeduka wikatotige muno ntuke ko gara jinda munabona genda gote echumfie nyinga abaswati mwangete chips munya comment echumfigo nyama choma munya comment echumfie nyinga wikatotige kindagera jeduka nakimuno muno kiko changia amarwire intuse nyagitari yetu topenya saa tatongete muntu arware itokorwara so gutamanya yes daktari naende nyoire ngana mbare nkora skali bakwe bunaro chikrimu maybe jadi kulofena krachibaka ngabo bubwake era bese telibobe lakini go ikomanya nga chi obe tenda gotebige ntugetumanye tengendo gena gotebe research ya koledu neriye kaorokinga chipain killers ichigo salie joint side ekero kunya konyu diclofenac okunya konyu brufen yeye kogende se joint ya salie cartilage further of course ngo kurusiero bosongo ko nga kwabera afadhali lakini in the long run okuja konyoranga joint yago ya sarikire side kobwa muna etawende gusalika bono ninganyo manyo mwanchu murigereria odio ruware tesikari borero bwa arthritis nchera kiba konyara ko bakonyoro bugwen enchera yo konyoro bugwen no goje senya gitari yetu ya Worldfit because nagotebiriga njina no muri bitabo tindagotebo gonkuri kandi bitabo muna bono twakwanire goro ya rheumatoid arthritis no osteoarthritis nindigete gitabu ko rheumatoid arthritis no osteoarthritis nandali bono naligete ine bitabo naligete 2008 I'm talking about 2007 2009 Magadanga kinga ngaraire genta arenkoro rege tunu onte yole koro do tenne go to koro. Yes, I knew that tinga abantu baje batwale mechando nchenga chaka kolike bitabu nkalike gitabu kya arthritis kiwa kona gitabu arthritis kiwa nkaoro kya abantu nga enchira yokora wene no kumanyanga nkingwente kokora. Let me tell you Miss Mausa again tonkirin umungete ogende kinse kiri ile developed countries. You go to developed countries aye mwikobe na ayo munyagitari bw'uburuire bwago tali ngaye no kogenda nyagitari yoka intose nyagitari yetu ya Worldfit itogufundisha nga kyoko bo munyagitari bw'umubirogo nkyo wente ko koregero mubirogo bebya so ekero go nyagitari yetu nambe yamongo kwatura mariogo of course nande twagufundisha nga kyo how you going to take care of yourself ekero lenka so enjirengi no go nyagitari yetu ya Worldfit maybe mariogo kimoko bamoko na uchosa ntwa mariogo gaiga tobwata mariogo mange sana ntobwata mariogo conventional no ligelie mesa yanega na gokonya mariogo munabona aya chisindani ko betatole aya na ya conventional lakini mono inagotenga ekra marwira ale chronic itogotumia nambe yemo food supplement togutumia food supplement amariogo ali akorwa ase ndagera. Number 2 twatumia herbal remedies, herbal medicine. Ntubwate herbal medicine ya mange tubwate pharmacy to maiga ito kwa abantu ya makonya ntubwate mariogo kisambuli satu ntubwate conventional medicine ntubwate nutritional ama supplements na ntubwate international herbal medicine. Alafu daktari maybe to what extent umuroiro lyo bwato umuroiro bwa arthritis yego ikera bakote bunga alibono we coach komtoro kubo taliko butoro se coach kobekere joint tutabe kobekere joint bachi muntabe kere joint na bego ika esababu kwa mfano nambe yemo you are not mobile toliko nyara gotara pivono kwa bere bedridden ngayo mengete segetanda kero kwa mengire segetanda yoli na babantu batanga yaya tikatumwiri nyagitari abekere joint yaye kali akobutoro akobekerwe joint yengao lakini narode abantu abanga bekere joint jikubasumbwa kweli musanyona nalega igol korusuneka
ogochanya gitariga obekere tu joint otumire millions of money bakonira marimo because a joint eri okobekeru is artificial joint nabo mubero go kwanga kero angire so wachaka kobimba even side so number yemo if you are not mobile. Number 2 a joint ya singiro wanchokole bintu byao bya kawaida obwate cho yanze bonto gotuma mapi no mwarimu ore bondo mwarimu nkwera muri eduka yago ngosiekere ebintu biri yagerire ngabono tori gochikokora bintu biri byago kawaida nabora agere ogende kubikwejo nere bosongo sai wabera yarebo kwenye kile chiangire kwa chini doctor nani do waje doctor nani waje yangire wona bora again era preferring tika akimbeke joint yenda abandi bari buga therapeutic babu sore babu ate chiba kinyinge munda bwa jina kanginya kurumure joint ganga nimbeke joint yenga so choice na ena bo choose on your own wikera bubono ningani wanchu mwanchu o resero mwanchu morigereria omobo semi uri bwato moroire skari kera kende ndagera kiara nyare ko bagago tuka ichinchi wento ko bwati ko wetanga na sorio rwarite na kiara nyare ko bagago nirwe onye ko bwata arthritis batebire njenye gitari yetu ya World Fit nande onye to kunyara goika esenya gitari yetu ya World Fit tema gotige ndagera yeduka onye gwachite kunywa sukari ni kifo. Mimi nasemanga hivyo, acha sukari. Unakunywa soda kwa nini? Mbona usikule matunda? Unapenda kula chakula squash chichisi cheduka wange tekugorera abana bago kwere nde bintu byeduka bintu byaje bikabware chikara usenga bire supermarket. Run away from the supermarket, run away from the shops. Nga fresh juices unga juice teyo nya igari kaliye ndagera ya mubono yasanye tungete so kanywa macha mange twatebirego kaliya matunda sobonge kanyu vegetable juices fresh pure fresh vegetable juices carrot juice ekerere mbese kwali nini fruit juices inchuto koeresa mange esenya gitari yetu ya World Fit. Mbuye mana daktari. Tobe to kumera nasinga kichinde tunyare ko gendera ko semia bancha barigere ligoro ya maroire au. Nagokire sana ko banaidi tukulia lero. Nagokire nanchi sana. Kumera na chinga. Mwancho marigere ya nigo na bere gingo sanga no daktari Kena Moses Kurwase clinic kya World Fit. Ikikego toka aiga somo chobo songo asenyo nyumba ya Huru Plaza abastabere to wesemia igoro yogoro irebwa arthritis obere gago tweresera bosemia bo igoro mono nabo igo sabire bali babwa batoboro iro bogose bamaite omoyi urwari toboro iro banyare ko baga kumutarera anyare ko baga konyora obobwenya kendera kuligereria emerobere yaito ase chinsemo cheito chemitandao Facebook ase ensemo ya Twitter, TikTok na boigo YouTube @ensoko TV editunyare ko batogwe semia amange kwa bere na nchomu aralia Caroline Mausa ase morobeli yoito bwege pindi kya obugimano bochenu tobeto kumera na weekend chinsa bune chiga tobeto wesemia amange Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Rumba music. Ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba. Momelia kenena poto akele koyekola. Oh mama.
boigo ntukwiba basai aba bakurwa jijenzi emisike kogenda bwange bwate chia talaku Le général Dangote. anaweka oye mose kunambi o Ricardo Momo oya mama Dangote Netajiane Edwin Nyang'au, Edwin mwana mboka nzube ya bololo. Tumerane kila litukulia Jumamosi. Katia saa 10 wika ensa AM.